Man apalagi meunyoe nyang tuntut ileumèe agama nyan aneuk teuh. Nyan leubeh le lom pahala jih. Hai nyan keu gob tanyoe, ureueng tuntut ileumèe nyan aneuk gob. Apalagi meunyoe na aneuk droe teuh. Ya, nyang keujeuet, "Wa anfiqu mimma razaqnakum qabla an ya'tiya ahadakumul maut." Peue nyang ka kamoe rezeki, peue keuh harta, adakala ileumèe, adakala aneuk nyang neubri rezeki lé Allah, jadi rezeki daripada Allah. Atau rezeki nyoe amanah. Nikmat, titipan, aneuk, harta, sehat, nyan mandum rezeki, infakkan di jalan Allah. Pajan tainfak? Mimma, qabla an ya'tiya ahadakumul maut. Sigohlom trok bak geutanyoe keumatian. Karena meunyoe ka keumatian ka trok bak geutanyoe, nyoe ka abéh masa nyan. Hana lé. Dan maté nyan mandum geutanyoe yakin na. Na maté nyan, Teungku. Cuman karena geutanyoe udeb lam donya, na tulul amal geukheun, panyang angan-angan nyoe, "Droe ku han maté ilèe uroe nyoe, bak adat han maté ku ilèe. Bak adat pike-pike han maté ku ilèe." Tapi yakin nyang maté nyan trok bak geutanyoe. Trok, akan abéh filem nyang taputa lé geutanyoe uroe nyoe di donya. Mandum tayakin teuh nyoe tiep nyang ka udeb nyoe pasti maté. Cuman karena na meutheun lagèe bacut peuet tulul amal, panyang angan-angan nyoe han maté ku ilèe. Nyang keujeuet ada ureueng peubuet desya nyan, nyang gohlom-gohlom geutaubat nyan bak geupreh-preh jih na. Nyoe han meuninggai ku ilèe uroe nyoe. Alah, eunteuk teuka maté ku taubat. Padahai hana geupeugah pajan maté nyan. Tapi akan trok. Nyang keujeuet neupeugah peue? "Isy ma syi'ta, fa innaka maitun." Udeb ju kiban nyang glah, tapi ingat teungoh maté. "Wa'mal ma syi'ta." Peubuet laju, amai-amai laju peue nyang galak. "Fa innaka majziyun bih." Teungoh akan geubalah peue nyang tapeubuet. Ya, nyang keujeuet cerminan geutanyoe uroe nyoe. Kiban taudeb lé geutanyoe inoe lam donya, meunan kheueh lam kubu geutanyoe, Teungku. Bayangan untuk nanggroe akhirat kiban meunurot lam kubu nyan. Kiban meunurot lam kubu. Nyang keuh meunan bayangan jih, Teungku. Dan meunyoe di mahsyar nyang ka aman, teuntèe watèe bak sirat leubeh lom aman. Ma meunyoe phon kan meumasalah laju. Inoe donya kan laju geutanyoe ka meumasalah. Nyoe lam kubu leubeh-leubeh. Kita orang yang tidak diharapkan lé saudara-saudara geutanyoe. Peunyakét, susah gob, hanjeuet keu rahmat deungon keuhadiran geutanyoe. Padahai ka lheueh neupeugah, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Gét-gét manusia nyoe nyang rayeuk manfaat bagi manusia nyang laén. Geutanyoe jangankan tabri manfaat, mudarat nyang na tateupeue bri keu gob. Nyoe orang yang tidak diinginkan hadir di dunia ini. Musibah, 60 thon taudeb lé geutanyoe inoe lam donya semata-mata untuk merasakan azab yang sangat pedih selama-lama. Naudzubillah.